Mi ta kere ku kualkier veredikto ta mas bien un indikashon ku nos sistema ta funshoná, pasobra ku e tin tawata tin investigashon i tawata tin un veredikto. E veredikto ta un poko partikular si, pasobra despues di sinku aña di investigashon e veredikto ta un poko un poko inkomprendibel si, no? Pero, bon, den e sentido ku despues di sinku aña di investigashon ta yega un konklushon ku tabata tin un maneho ku e minister a traha, e minister a desviá di dje, anto a base dje esei ta haña el e kulpabel, pero kasi nada di kastigo. Dus un straf ku ta kasi no tin straf. Anto esei ta algu ku nos tin ku, nos tin ku, ami mes por ehèmpel di mi ministerio nos ta analisando ful e vònes di sinkuenta i piko página, pasobra e tin di haber ku dip. No, Departamento di Infrastructura. Anto nos kier por comprende bon kico huez ta haya di e situacion cu e minister ta tin un maneho y cu e minister a duna un excepcion riba su propio maneho, anto con esey ta yega na algo strafbaar. Ora un ora ley ta duna bo e posibilidad di traha maneho, e ley ta duna bo e posibilidad tambe pa traha bo excepcionnan. Pero claro, excepcion no por ta preferencial. Anto e ora ainda mi no a yega na e link ku ta hasi el strafbaar. Dus p'esei mi ta bisa e ta hopi partikular i mi tin ku studia el bon.